Buenas tardes, que vamos a empezar con la elaboración de un mantenimiento de otro dispensador contacto. Como se puede ver, se le quita la tapa superior para encontrarse con el tanque. Se le quitan estos dos tornillos que están aquí. Se le quita la coca, como les mencionaba en nuestros videos. Estamos el filtro de agua, el motor. Vamos a hacer el mantenimiento de todo eso, ¿verdad? Bueno, vamos a empezar y cuando estemos listos vamos a avisar paso por paso.